Mi ha rovinato tutto, mi ha rovinato persino il viaggio e vedere mamma e papà e quello stupido di mio fratello Vuole meno un McDonald's? Che hai detto Shrek al McDonald's? Ma si andiamo Buongiorno, buongiorno, buongiorno Buongiorno Che ordinate Ciao Otto, ciao Otto, McLupork, yuhu No, no, andate via per favore Sono venuti a mangiare insieme a voi Che caccazzi che sono questi? Non li voglio vedere mai più Che hai preso? Un Crispy McBacon Non ho ancora preso niente Ma tu sei un cannibale Un cannibale Shrek e lupork Battene Battene tu Ah, quella palude è piena di merda Andiamo a sederci in un'altra parte Andiamo a sederci in un'altra parte Shrek No, è chiuso di sopra Come è chiuso di sopra? È chiuso Ti vuole un'altra Shrek, dobbiamo ordinare Non voglio assistere No, non vorrete assistere Un cazzo di niente Non vuoi assistere? Facciamo l'ordine di Big Smoke L'ordine di Big Smoke Te vedo Guarda la famiglia dei grassoni Cosa cazzo hai detto? Siete quattro coglioni Andiamo a sedere fuori Fai in fretta Per favore Shrek e lupork Shrek e lupork Oh, fai in fretta Genobile, fai presto Non mi toccare Non mi toccare Vuoi fare veloci da ordinare? È un attimo Aspetta Ragazzi Guardate Che ci stanno a guardare? Peppino Alza di panzone Che furtoso è il panzone Capito, va Andiamo in altra parte a mangiare Non ce la facciamo Veniamo anche noi Pi, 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 pi Io sono in groppa Shrek Oh Scendi Ti ho detto scendi Scendi Ehi bambini Comportatevi bene Ehi Non avete più 11-12 anni Andate ancora a scuola? Oh no Ma che a scuola? Le patate Ah, volete le patatine fritte? No Mi sale in groppa A cussù Oh oh Levati Presto Andiamo fuori Il conto Per favore Pagli tu Lo paga Otto Mac Porc Sì Angor Ciao Shrek New Pork Angor Uh Quanto finirà questa storia? Mai Come mai? Come mai? Come mai? Come mai? Come mai? Non finirà mai Fino a quando morite Non voglio morire Ma non vi divertite a giocare con noi? No No Colugate Guarda molto a Zandrudit Senti Shredder Fermati un attimo Ti vuoi spostare? Che vu? Come che vu? Una zambata Neanche la zambata Ti proteggerò io Bravo Fatti cascadotte quindi Wow Che bella protezione Che hai Shrek Shrek Tu porca Oh ma basta Chiamarmi questo nome Shrek Eh volevo dire Shredder È arrivata l'ordinazione 19 hamburger Cosa? Ordinato 19 hamburger Se 4 porca Chi è il lupezzo del merda Che ha ordinato 19 hamburger Tu Perché? Ce ne mangi il menù Ce ne hai uno? No Sì Allora ce ne fai È mio È mio È mio È mio Guarda se Ha ne pegato 19 hamburger Ce lo dai un pezzettino? No Dai un pezzettino Piccolini Piccolini Piccolino Ve lo dai uno che a me Shrek No Voi siete cattivi Bambini cattivi E anche voi siete buoni cattivi Dai Fate i buoni con noi No Ogni tanto No Non voglio condividere Con le persone cattive Come voi Siete brutti Cattivi Guarda che porco Avete rovinato pure il viaggio alla Cina Che avete conosciuto anche i miei genitori Abbiamo riportato le tue foto di quando eri piccolo a casa Uuuuh la foto di quando eri piccolo Datezzette to Ci sta uno mentre cagavi Cosa? Ehi Spostatevi Che c'avevi il pannolino pieno di piscio Quella foto l'avevo bruciato No No ci sta ancora Ce l'ho in tasca E c'è anche una foto Tutto nudo Otto McPork Tutto nudo Venge fa il bagno Con il fango E una fotografia che facevi con i tuoi maialini I tuoi amici C'era Aia Aiaiaiai I suoi amici maialetti E nel bagno Tutti i dieci maialotti Ah C'era anche Peppa Pig Ceri Ah Senti questo Shredder Sai cosa ha detto la mammina di Peppa Pig Che lui Era innamorato di Peppa Pig Cosa cazzo hai detto Era vero che Peppa Pig Che era innamorata di te A me facevi schifo Era la cioccola C'è anche la foto di John Pork Che ti bullizzava Dammi la foto Dammi l'accendino Presto L'abbiamo fatte due copie Che cazzo hai fatto Una l'ho appesa a casa mia Al quadro Che ti possa bruciare la maledetta fotografia C'è un'altra foto Di Otto Oh si stanno a fraccicare i panini Oh mi state perdendo tempo A mangiare Buon appetito Otto E cioè quello di Genobile Mamma mia che schifo Oh c'è un'altra foto Quando mangiavi una frega di panini Che arrivate 50 burger Che schifo Oh quante borghe delle menne Oltre che secondo Guarda che sozzera fatte Anzi è stato tutta una tavola Ragazzi Giriamoci Facciamo vinnani niente Stefano No E basta Shrek Il conto Il conto Sono 69 euro Lo paga Shredder No ho detto che lo paghi tu Chi l'ha detto Io Tu Si Ma sei un pezzo di merda Ti tocca pagare Come ti tocca pagare Sono qui Che sono venuto a romper un cazzo Eh Ma ti tocca pagare Andiamo via E' tutto chiuso No Cucu Oh Eh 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 Fatemi uscire di qui Ah Ah Adovio Siamo chiusi dentro Peppino Hai qualche modo di uscire di qui E' tutto Ti chiuso Ah Il mio ditino Il mio ditino Il mio ditino Lo dite del merda Ma che ti strilla Tu Oh Forza Andiamo Dobbiamo essere buoni con loro Ma che essere buoni con loro Shrek Plastico porche E' avasce Oh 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 Ragazzi Plastico porche Suona male Oh Non so Non so Cazzi che ti riguarda E me è bravo Che ha ordinato 19 hamburger Hanno detto che ci pensano Loro a pagare Che cosa hai detto Non è vero per niente Voi pagate Per i hamburger 69 euro Che lucazzi Ma siete Cattivi o siete buoni Fate I bravi cittadini Come si devono I miei ce l'ha Paghiamo 69 euro Ma perché Ma si è ordinato a bug E pure per questi 4 69 euro Una vasta Voi quante avete Io ho 30 centesimi Ma è impossibile Levatevi dal cazzo Da noi Io ho 20 euro Ah grazie No li ho persi Come hai persi Levatevi dal cazzo Tutti e tre No voglio assistere No voglio assistere Mentre scappi Vattenee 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 Ti faccio male Ludi Mi dispiace Capo Non ci riesco Guardati la cacca Nel nas Oh dì A ripare Ragazzi Stardotisci Più forte Eee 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 Ciu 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 Oh tu stime Grand Canyon Eh Vuoi dire Grand Canyon Porco Dove è finito Quell'idiota Di plastic man Di fila anghiata Alla sopra Nel cazzo Stardotisci Mutendo Eee Come conosci bene Shrek Presto andiamo Come te permita Fammi casca Dentro la vasca Ragà Un altro Stardotto No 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 Ancora Ne stardutina Tra vuote Au Aioi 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 Mi fa male la panza La schiena Un dolore Un colpo della strega La pandafe che sta arrivando Eee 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 No no capo Non stanno ti Eee A riparo Grazie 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 Peppi Ragazzi Venite qua Spero che non devi stare Do di Non Dobbiamo uscire Assolutamente Eee Ancora Che cosa hai detto Si fatti usci tutti i muccoli Da tutte le parti Eee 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 Ciu ciu Che cos'è Un ciu ciu lo trene Si ciu ciu lo trene Eee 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 Che schifo De persona Volete lasciarci in pace Si O no No Shrek Alzati Eh Non ce la faccio Vuoi fare bullying Non ce la palla Facci casca Tutte e quattro Coglioni Siamo lì in chiusi E mi faccio casca lui stesse No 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 Aic ragazzi Urdiamo insieme Andate via Andate via Andate via Andate via Andate via Andate via Ragazzi fateci uscire Di qui No ha detto che devi pagare se vuoi uscire Non ti bastano i soldi Dammi soldato Shredder Litting Letta Kevin Kevin Perché ti devi andare a dare soldi proprio a te Per non romperci più il cazzo A noi Vi siete mangiati tutta l'hamburger E chi se ne frega E non ne te scuriamo Eh Che schifo Panzone di merda Siamo in trappola ragazzi Siamo in trappola Non vuoi diventare un hamburger No Perché Non voglio diventare un cazzo di niente Si tanto è buono Tante sei Eh Eia Dai Pagaci su Paga Pagaci Pagaci pure per noi Perché non ci hai dato un hamburger per noi Dai Che ce li siamo mangiati tutti noi Eh Ci sono gli avanzi Shredder Dai Approfittiamo No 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 Non ritoccare per favore Vieni Shredder Mangi pur tu Si Arri Vuoi le mette dentro lo sacco e la porta pure i miei figli Maledetti pezzi di merdine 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 oh silenzio stiamo a mangiare ragazzi ma presto andiamo via fermati tu dacci tutte le patatine che ti sei messo in tasca ecco muovatene è finito il divertimento se ne sono andati abbiamo un problema però capo chi paga qui lo pagate voi stronzi siamo la banda dei super cattivi